Yobwenge awase abakristo bedini agusaba abakristo imense nkima bagendrete kweinyoria ritko baigenete buna umutoria Yesu Kristo abetega kubambwa aso musaraba abuyase gusa wasomunwa weke nyamorero rimanyikante buna Good Friday nigo turocha bageni okorwa chinsemo ao nigo babere bawe so kinago chingira ritukeriga awase abakristo bedini ye Catholic bainyora ritukeri imenye County ya Nyamira nigo abaigenwa abe Catholic gose bekerisia kiabiticha abagokora etaro enchera yo musaraba ase babwatetie chimbaratero chia Yesu Kristo nonya nabo nigo omo bishop gose omo father Joseph Otomu o St Gabriel Biticha Parish aberega gukwanira ekirenge kenene kierutukeriga ria Good Friday Rituko rya rano ritukorerene rituko yenchera yo musaraba rituko to kunyura ekiri Yesu Kristo achandegete agasoerwa akasusurwa akabambwa so musaraba agakwa nenda gatindekwa kurinde turi no gusemera inkaso kuvuka kwae na otonyorero magotakoera rituko rya rero Good Friday twachakira musaraba kurwase esente ya moya parish ya Biticha ikorukwa riyabe twachagocha rigoma twaikaga Biticha ase twakorera enchira yo musaraba ande bono tuganyite toso ase ensemo ya kabere ensemo yo gusasima musaraba na konyora komunyo ero twendrete korengereri igoro yo gotoliwa gwaito na kigema igoro yo gotoliwa ase bisoro bya Yesu na okubamba kwa Yesu musaraba no kuboka kwaye kurwasaba kule ilianyare gotonyora